Seigneur, je suis très fatigué. Je suis né fatigué et j'ai beaucoup marché depuis le chant du coq et le morne bien haut qui mène à leur école. Seigneur, je ne veux plus aller à leur école. Faites, je vous en prie que je n'y aille plus. Je veux suivre mon Père dans les ravines fraîches, quand la lune flotte encore dans les mystères des bois, où glissent les esprits que l'aube vient chasser. Je veux aller pieds nus par les rouges sentiers que cuisent les flammes de midi. Oh oui, je veux dormir ma sieste au pied des lourds manguiers. Je veux me réveiller lorsque là-bas mugit la sirène des Blancs et que l'usine sur l'océan des Cannes, comme un bateau ancré, vomit dans la campagne son équipage nègre. Seigneur, je ne veux plus aller à leur école. Faites, je vous en prie, que je n'y aille plus. Il raconte qu'il faut qu'un petit nègre y aille pour qu'il devienne pareil aux messieurs de la ville, aux messieurs comme il faut. Mais moi, Seigneur, je ne veux pas devenir, comme ils disent, un monsieur de la ville, un monsieur comme il faut. Je préfère flâner le long des sucreries où sont les sacs repus que gonfle un sucre brun autant que ma peau brune. Je préfère, vers l'heure où la lune amoureuse parle bas à l'oreille des cocotiers penchés, écouter ce que dit dans la nuit la voix cassée d'un vieux qui raconte en fumant les histoires de Zamba et de compère Lapin et bien d'autres choses encore qui ne sont pas dans leurs livres. Et puis, Seigneur, les nègres, vous le savez, n'ont que trop travaillé. Pourquoi faut-il de plus apprendre dans des livres qui nous parlent de choses qui ne sont point d'ici? Et puis, elle est vraiment trop triste, leur école. Triste comme ces messieurs de la ville, ces messieurs comme il faut, qui ne savent plus danser le soir au clair de lune, qui ne savent plus marcher sur la chair de leurs pieds, qui ne savent plus compter les comptes aux veillées. Seigneur, je ne veux plus aller à leur école. Faites, je vous en prie, que je n'y aille plus. Merci. Guy Tyrolien, de la Martinique. Attention les enfants, mes textes. Mayombe, bombe, mayombe, chut, mayombe, bombe, mayombe, mayombe, bombe, mayombe. Le serpent a des yeux de verre. Le serpent vient et s'enroule sur une branche. Avec des yeux de verre, le serpent s'enroule sur une branche. Avec des yeux de verre, le serpent se traîne sans pattes. Le serpent se cache dans l'herbe. En se traînant, le serpent se cache dans l'herbe. Oui, en se traînant sans pattes. Mayombe, bombe, mayombe. Mayombe, bombe, mayombe. Mayombe, bombe, mayombe. Ouais, tu le frappes, ton coup de hache, il est mort. Hein, frappe-le. Ne le frappe pas de ton pied, car il te mord. Ne le frappe pas de ton pied, car il s'en va. Semse Maya, Semse Maya, Semse Maya. Tch, tch, tch. Oh, oh. Vois les serpents avec ses yeux, Semse Maya, avec sa langue, Semse Maya, Semse Maya, Semse Maya, avec sa gueule, Semse Maya, Semse Maya, avec sa langue, Semse Maya, Semse Maya. Le serpent mort ne peut manger. Le serpent mort ne peut siffler, ni avancer, ni s'élancer.
Le serpent mort ne peut plus voir. Le serpent mort ne peut plus boire, ni respirer, ni te piquer. Mayombe, bombe, mayombe. Semsemaya, vois le serpent. Mayombe, bombe, mayombe. Semsemaya, ne bouge plus. Mayombe, bombe, mayombe. Semsemaya, vois le serpent. Mayombe, bombe, mayombe. Hey, ho, ho. Semsemaya, tu l'as tué. Yéba. Merci. Nicolas Guilhem. Nicolas Guilhem. Nicolas Guilhem, de Cuba. Oh, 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 via, via, oh, oh, à vous. Oh, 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 via, via, oh, oh. Encore une fois. Oh, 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 via, via, oh, oh. J'ai demandé souvent, écoutons la clameur, d'où venait l'âpre chant, le doux chant des rameurs. Un soir, j'ai demandé aux jacassants corbeaux où allait l'âpre chant, le doux chant des bozos. Ils m'ont dit que le vent, messager infidèle, de déposer tout près, dans les rides de l'eau, mais que l'eau désirant demeurer toujours belle, efface à chaque instant les replis de sa peau. Oh, oh, oh. J'ai demandé souvent, écoutons la clameur, d'où venait l'âpre chant, le doux chant des rameurs. Un soir, j'ai demandé au ver palétuvier où allait l'âpre chant, le doux chant des rameurs. Ils m'ont dit que le vent, messager infidèle, le déposait très loin, au sommet des palmiers, mais que tous les palmiers ont les cheveux rebelles et doivent tout le temps peigner leur beau cimier. J'ai demandé souvent, écoutons la clameur, d'où venait l'âpre chant, le doux chant des rameurs. Un soir, j'ai demandé au complaisant roseau où allait l'âpre chant, le doux chant des bozos. Ils m'ont dit que le vent, messager infidèle, le confiait là-haut à un petit oiseau, mais que l'oiseau, dans un furtif coup d'aile, l'oubliait quelquefois dans le ciel indigo. Et depuis, je comprends, écoutons la clameur, d'où venait l'âpre chant, le doux chant des rameurs. Merci. C'est de Birago Diop du Sénégal. Alors, maintenant, vous allez ouvrir vos oreilles pour écouter un conte. Alors, les enfants, vous allez écouter un conte. Chut. Le conte va commencer. Au début des temps, il n'y avait rien, ni lumière, ni obscurité, rien, à part une toute petite chose, l'ennui. Tout le monde s'ennuyait sur la terre, mais tout le monde, cela n'existait pas. Et la terre, cela n'existait pas non plus, puisque je te dis qu'au début des temps, il n'y avait rien, ni lumière, ni obscurité, rien, à part l'ennui. Nyambé, le créateur des Bantous, c'est-à-dire des hommes, Nyambé, celui qu'on désigne couramment sous le nom de Dieu, s'ennuyait à mourir. Lorsqu'il se levait de son lit le matin au réveil,
l'ennui se levait en même temps que lui et le poursuivait. Partout où qu'il aille, l'ennui était toujours là avec lui. Quand il allait se reposer sur un banc dans son grand jardin de paradis, l'ennui le suivait et allait s'asseoir à côté de lui. Nyambé s'ennuyait, tu ne peux pas savoir combien. Un matin où il se sentait tout particulièrement envahi par l'ennui, il se gratte la tête, l'air pensif, en disant à haute voix, « Bon Dieu, il va me tuer, cet ennui, il va me tuer s'il continue de la sorte. » C'était Dieu qui parlait ainsi. Or, à l'endroit précis où d'un doigt il se grattait la tête, il y avait l'imagination qui dormait tranquillement à l'intérieur du crâne. Le doigt de Nyambé la réveille brusquement. Elle s'éveille en bâillant, comme toi le matin quand tu t'éveilles en bâillant. Dieu l'entend et se sent fautif. C'est moi qui t'ai réveillé, imagination. Pardonne-moi, je t'en supplie. Je ne l'ai pas fait exprès, crois-moi. L'imagination est très courtoise. Elle répond à Nyambé, « Seigneur, ce n'est pas grave. Ce n'est pas grave. D'ailleurs, tu sais bien que, venant de toi, j'accepte tout. N'es-tu pas le créateur de toutes choses ?» Ce en quoi l'imagination se trompait tout de même quelque peu, car Dieu n'avait encore rien créé jusque-là, puisque je te dis qu'au début des temps, il n'y avait rien, ni lumière, ni obscurité, et rien à part l'ennui. Cependant, ces paroles prononcées avec sincérité le rassurent. Dès lors, il décide de parler de ses soucis. « Tu sais, dit-il, tu sais, j'ai un problème. » Devant cet incroyable aveu, l'imagination éclate de rire sans aucune réserve. Toi, Seigneur, tu me dis que tu as un problème, toi aussi. Laisse-moi rire, car je sais que c'est là une plaisanterie que tu as faite pour me mettre de bonne humeur. Eh bien, Dieu n'est pas content. Il se tourne vers l'imagination et lui dit brutalement, « Jamais je ne t'ai permis de te moquer de moi ainsi, imagination, jamais. Je te dis que j'ai un problème et ça ne me fait pas rire, crois-moi. » Devant cette colère, l'imagination s'est fait toute petite, puis elle sort prendre l'air dans le jardin. Quelques minutes après, la voilà qui revient. « Pardonne-moi, Seigneur, pardonne-moi, mais au fait, quel est ton problème? » « Mon problème, c'est l'ennui. Il va me tuer cet ennui s'il continue de la sorte. Mais attention à toi, imagination, car s'il me tue, il va te tuer toi aussi. Tu ne peux pas vivre sans moi, ne l'oublie pas. » Alors là, l'imagination se sent concernée et se dit, il faut tout de suite trouver une solution à ce problème, sinon c'est la fin de tout. Là-dessus, elle sort encore humer l'air du jardin, chercher l'inspiration. Quelques 5 millions d'années après, ce qui fait environ 5 minutes dans le contexte de l'éternité, elle rentre, le visage rayonnant de joie, et dit à Nyambé, « Seigneur, j'ai trouvé la solution à ton problème. » « Ah bon? Ah oui, Seigneur. Et quelle est donc cette solution? Seigneur, fabrique-toi une sansa. Dès que tu commenceras d'en jouer, tu verras l'ennui s'en aller de lui-même. » « Ah bon? C'est vrai, cette histoire de sansa? Foi de ton imagination, je ne peux pas te mentir, c'est bien toi qui m'as créé, non?
Oui, c'est bien moi qui t'ai créé, où avais-je donc la tête? Et le créateur fabrique une sansa et se met à en jouer. Et il joue, il chante, il danse dans la plus folle des joies. Ami, si un jour quelqu'un vient te dire que Dieu n'aime pas la musique, le chant, la danse, dis-lui, tu mens. Dieu n'est pas un homme triste, c'est un homme qui sait très bien s'amuser, mieux que personne. Dieu est un homme extrêmement joyeux, c'est un philosophe, humoriste et rieur. Alors le Créateur joue de la sansa en chantant et en dansant dans une joie telle qu'il ne prête aucune attention à ce qui se passe autour de lui. Or, il est en train de se passer beaucoup de choses depuis qu'il a inventé la musique. En fait, chaque note de son instrument crée quelque chose d'inconnu jusque-là. La première note jouée fait venir le soleil, porteur de lumière. La deuxième note crée la lune qui s'installe pour éclairer les jeux et les danses. Nyambé pince encore une lamelle de la sansa et ce troisième son fait naître le village. Puis ce sont le pays, le continent et d'autres pays, d'autres continents qui voient le jour à mesure que Nyambé joue de la sansa. Le monde est en train d'être créé. Voici la mer, le fleuve, la rivière, la montagne, le désert, l'oasis, les dunes. Voici le lion, le tigre et la panthère. Voilà les insectes, les oiseaux, les poissons. Voilà encore les arbres, les herbes, l'air, le vent et ceci et cela. Tous ces éléments qui sortent de la sansa pour peupler la terre. Des noirs, des blancs, des jaunes, des rouges, des bleus, des verts, des zébrés, des tigrés. Tous ces enfants qui sortent de la sansa pour peupler la terre. C'est pourquoi les Bantous d'Afrique ne tiennent jamais aucun compte de la couleur de peau des étrangers qui viennent leur rendre visite, car ils savent, depuis le début des temps, que tous les hommes sont sortis de la même sansa. Le conte est fini.